Nó mà chan mà bay toàn chan buông toàn bay ô bay toàn àยังมุดได้มากพอมาแล้วยังธรรมดามุดเจ็บธรรมดามุดจ้างแต่ชอบพ่อเดี๋ยวทำโกงมวยตุกๆด้วยไอ้ย่างขโมยช้อนเราบอกไปรอโอ้พ่อคนมุ่งมุ่งทางมั้งพบมาหน่อยจ้าไอ้คอโก้มุ้ยติดปุ๊บเนี่ยจะมาดูกันได้ครับไม่จะมาโอ้โหหลวดตัวเนี่ยจานหมานี่เหรอจานใบก้อนมั้งจานใบก้อนนอนตัวขอบคุณเป็นยังไงมันหมุนเฉย
nhâm chưa? Nhâm. Đây đây nhâm. Chẳng anh vô bán xí này tôn bán tinh qua không một quạt mà nước chỉ đến rồi đặt sao anh quạt anh nhâm bay không Ý màu bột nè lụa mấy. thế ở đây quả phu nè Dạ rồi. mà anh nói nè Phu nè miên lại chơi lụa à? phu luôn này chán mà chán thì bay tiền màu Ô trơn mấy. Bông sấy trơn chan nó nhâm bằng ai nữa. Chào chị. Nào kia. Kia có loại con nào màu đó. bay chán cô chém lên chém nhông lên chính ra mình ngập ơi mà sụp sụp đừng hụt nó đầm mà mấy ông cô muốn tặng thằng đam đây Ô trơn nè. lên chuối vậy Rồi cái nè áp đôi nhắm ạ cho phần lại đây áp đôi ngôi xanh mà bầu áp đôi nhắm ngôi xanh mà áp đôi xanh áp đôi nhắm xanh Ôi à. dạ áp con tra Ô. Nè lụa to này. Tinh trớn này ý cho ta nè. nào cái Nháo rồi. Dia belut chú ôn. Mua đi này. cho đây cô thẻ tập tuổi Cô kè. cô thẻ tập tuổi cô thẻ tập tuổi cho APG chân màu toàn chân một quả hậu Thôi mau chua mau rồi kìa. ôi con cho cô một cái khổ không có gì không em tập sụp đuôi sụp nè sao thì sao đã bóp kế với da rồi con hào khóc cà phê tập sụp mùi Rồi có muối chứ. chà nhưng mà cô đi lại một cô tập phê tiệt Chỗ tôi ca bên mau mà. cô màu
ទីដង ผมเอาดิเลย មួយទៀត เราไปยัดต้องไปยัดที่ใจเดียวเธอตอน trời ơi bao ơi โอ้ยไหนเอานะ đây lôi lôi มัน ốc muối เอามือกับมืออ่ะ muối thang มวยท่อง nó mới bay เมินใบ ใบบัวใบเขาเลยคุยมีการต้องงานใบบอกเลยเจ๊บ้างกินโบไปโบเลือกคุย เมินใบมวยท่อง bói มันใบเอาไปก่อน ê kệ chờ nâng tê thô cô เวยนั่นลูก เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยเนี่ย đây đây nặng luôn chụp đấy á พอโก้ไหม chụp vào đây nhưng chụp พอโก้ทานสักหน่อยคุยอ้อมเลย thế ơi คนพอโก้มาครับเราได้ว่าไอ้เมื่อปีเธอไม่ต่อ ไปมีปีดักใดแทนปีเต็มเนาะ บ้า ต่อได้ใครจะต่อใดใด โตได้เลยปีที่สั่งเลยบ้าบอกแล้วทำไงหรอ เที่ยวขอบโก้ขอบโก้ เขามีทางยมมัน xong rồi chụp đây đi มันจะสู้กับปูปีนะเออเจ๊โคโค่